sa arvad, et see, koo, see kooslus on, on väga õige tegemaks sellist muusikat, nagu teie plaanite? No vaadake, mis värvid on. Värvid on näiteks, ansambli värvid on, on juba, ütleme, saksofon, võibolla akordion, võibolla, no teadab kindlasti ka keelpilli kvartett. Et see on, see on, see on väga haruldane, väga ilus koosses. Et see on selline klassikaline, samast on nagu klassikaline ja samast ta lubab tekitada, ütleme, ansambli poolt väga huvitavad värve, igasugust nüantse. Tüdrukud võivad jääda mängima kusagil näiteks ainult kvartetiga, siis seal võib lisanduda keegi muu. Me võime isegi Lauraga kahekesi näiteks mingi loo teha, näiteks. Kõik asjad võivad juhtuda seal. Et see on hästi huvitav koosses ja arvan, et ikkagi Eesti tipmuusikud ka. Millal siis tuur toimub ja mis nime all tuur on? Tuuri nimi on 12 suve värvi ja tuur toimub siis, kui ilmad on vapustavalt ilusad, ehk siis augusti 7. kuni 22. seal vahel. Paar vaba päeva on, siis sajab. Okei. Okay. Olete hästi ära selle paigutanud? Ah, täiesti. Kõik on nagu kokku läbitud. No Silja, ütle mulle, kes on sinu lemmik nendest tuuritajatest? Minu lemmik on kindlasti Laura koos Raivo Tohvenaga. Okei. Okay. No 13. augustil on nad Viljandis. Sina oled ju Viljandis pärit. Kas sa lähed ka sinna kontserdile või lähed hoopis kuskil mõelda? No kui ma Viljandis sellel ajal olen, siis ma lähen kindlasti sinna kontserdiga. Okei. Okay. Nii et hea televaataja, kui teie lähte Viljandi kontserti vaatama, siis võib täiesti juhtuda, et teie kõrval istub Silja. Aga muusias, kui teil kallid televaatajad on ägedaid pilte või videosid oma suvesündmustest, siis kindlasti laadige üles need meie kodulehele. Käimus on ju konkurss Suvesündmus 2009, mille peaoinnaks on väga vinge videokaamera. Nii et kui selle võidate, saate ju veel rohkem videosid teha ja jälle need meie kodulehele üles laadida. Absoluutselt ja need saate juba teha poole parema kaameraga, sest et see Sony videokaamera on tõesti vinge. Head televaatajad, ka meie järgmistes saadetes kajastame me mõnusaid suvetöid ja suvehobisid, mida on lust teha ka näiteks pilves ilmaga. Samamoodi me kajastame erinevaid konkursse, mis meie läbi Teler TV saate toimuvad. Nii siis minge meie kodulehele, laadige üles pilte ja videosid, võtke osa konkurssidest. Praegu on käimas kaks konkurssi, suve sündmus 2009 ja suve modell 2009. Nii et antke endale võimalus. Jah, sest et auhinnad on ju täitsa vägevad. Aga ongi tänaseks kõik, me kohtume taas pühapäeval ikka TV3-s. Tšau!